Ugeze nk'aha akabubarira, ariko fierté baba bafise rero umukobwa. Barira n'ingoga none ntiwampamagaye? Jewe burya naragushimye. Urakoze. Aho yabaye kumushyira ku murongo, bagaca bahana rendez-vous y'iki? Y'urunwana. Ati arasante, arasante, mugire buke ku magara yacu. Okay. Voilà mama hariya. Okay, merci beaucoup, murakoze cyane ku magara yacu. Wow, ibintu rero. Aha rero Bonito, aho urabaye umugabo, biraheze tiyari. Gusa rero abagabo barafise akamenyero, hari akantu ngomba ndakubarire. Iyo batashe iminsi yose aho bageze bamwe ngo hari amahoro, sibyo? None indamukanyo yacu niyi, ni amahoro. Mugabo umugore aciye ubwenge aca kuraba ku kuboko kw'ibubamfu n'ukw'iburyo, agaca kubaza ati: "Waje yazanye, urazoza uzanye amahoro?" Rero amahoro y'urugo burya harimo n'ishashe. Iyo uje utazanye ishashe mu rugo ni problème, kuko iyo uzanye ishashe, Bonito, hajya uca usanga umugore yashize abana ku murongo, uruwambaye pampers n'utayambaye bose, aca babwira ati: Mwaba ririmba abasha, ririmba bibondo, nguyo so. Umwanya rero ni uyu wo kuyaga, ariko nkubise hirya no hino ndabona abo tuvukana bariko barakubitiza ibipfunsi kugira ngo bazimane. Umuco w'Ikirundi baratubariye ati: "Nta bashinga ntaye bayagira ku misa." Rero iryo twararigendeye. Mwanya rero bakiriko barakubitiza ibipfunsi babazimane, reka tubandanye dutera ryarenga akaryo karaheze gashike. Murakoze. Kamusabe mumwongera amashyi, mutama we yaduteye iryo teka. Mumwongera amashyi kugira ngo ibintu bimwe bibandanye bigenda neza. Ehe, boni yego kweli, asha ibintu biriko biragenda neza, ndakurahiye. Nabiri mwamikazi Francine Bonito, gusa nababwire mumumera amashyi ya Bonito, kuko kuresha si ikintu coroshe, kuresha si ikintu coroshe. Rero nahora niha ishusho, niyumvira ugeze mu bigero ugiye kuresha ibintu utazi, eh? Wewe numvise agatetesi burya ngo bava hafi na hafi, eh? Wamera amashyi hajya mwaratomboye, hajya urwo rugo rusa nkaho rufite amahirwe akomeye cyane. Burya kuresha umuntu uzi uba ufise amahirwe menshi cyane rwose, kubera ko kenshi urabona izi ngo dusanzwe tubayemo, umwami utanyerera, uwundi akava iyo ibuyogoma, mugahurira ngaho mu gisagara, bikaba bigenze gutyo, sibyo? None aho urumva rero rugira no gusigara mwiyambaza umuco wabateranije, ntabwo uba ucoroshe kuba hafi kugira ngo ibintu byorohe. Niyo mpamvu hajya kuresha si ikintu coroshe, kuresha si ikintu coroshe, kuko inaho bwaba byinshi urahagarika nk'inkumi bayihagaritse kera, cameraman usanga atararesha. Ibyo bintu biba bigoye. Cameraman we ntabwo atararesha, ibintu biba bitoroshye. Urazi guhagarika inkumi? Urumva kera hariko indero y'ikintu, ahantu twahereza kenshi hari ku irobine, sibyo? None canke ku rushengero. Ku rushengero rero, ku rushengero kugira ngo uronke inkumi haba bisaba yuko uri umusore wiyemera, ukashamo n'ubwiyemeza, ugasanga ufise imfunguruzo z'ibotike y'igufu yatakaye, igufu yo kwa nyokuru, zose izo mfunguruzo ukaba uzifise ngaha zigegera. Hari ipantaro yo basonesha y'imifuka itwenga, sibyo? Ugaca usobeka ugira gushikana. Rero intambuko yarahinduka, eh? Ugira gushikana bati: "Tugende, tugende." Utambuka, ugatambuka, umukobwa atitahuye. Burya nawe watambutse kera, hagize gutya asohotse, uraheza ukaza hariya ku kayira muriko murataha, sibyo? Aho imisi irasohotse, ugaca uhagarika inkumi. Rero umukobwa urazi ko ni indero ndundi akajamo. Jewe ni jewe. Iwe, wewe nyene, wewe. Sawa, ndaje. Acaza. Ngahagarara ngaha gatoya mukayaga. Imbarira niboga mama ntasanga. Bari bafise umuco, kuko bavuga ati no haba ari ibikorwa baba babahaye, babagejeje kugira ngo ibintu bitebe bigende neza, kuko icyo Kirundi wumva, iyo ndero y'ikirundi yaba ari indero idasanzwe ituma bose baguma babona ko umuco ubaye karahara mu ruganda. Nibagira gute ntibacura. Rero igeze nk'aha akabubarira, ariko fierté baba bafise rero umukobwa. Mbarira n'ingoga, none ntiwampamagaye? Jewe burya naragushimye. Urakoze. Aho yabaye kumushyira ku murongo, bagaca bahana rendez-vous y'iki, y'urunwana, siko? None pare nabonye arabizi, hari ibintu bagiye bacamo kabona ati ni good. Papa, uyu munsi ni umunsi udasanzwe, akamwemwe ni kose, ariko basabe umwami n'umwamikazi tubyagurukire rimwe, parrain, marraine tubyagurukire rimwe, duhaguruke, duhagurukire rimwe. Murakoze, duhagurukire rimwe, mwakire ibirahuri byanyu mu maboko. Merci. Mbasabe baryango beza bamaze kwakira inzimano, muyakire gutya mu maboko, muyakire mu maboko gutya gutya, mwakire inzimano gutya, mwakire inzimano. Bamaze kwakira inzimano, mwakire mu maboko gutya. Wawundi ati "À la santé, à la santé", mugire buke ku magara yacu, eh? Okay. Voilà. Mama hariya, okay. Merci beaucoup. Murakoze cyane ku magara yacu. Wow. Ibintu rero ndabona yuko bitera bigenda neza. Hari akantu ko kabakundana kariya nako muzi, Hirya kandi kabakundanye. Akira chéri. Aho kantu kaba kari hego sha gutyo. Akira bébé. Utuntu nk'utwo gutyo. Aha ubampera amashyi mwa bantu, ubampera amashyi, ubampera amashyi. Murashobora kubyakira, murakoze cyane. Kwa Mutama rero Petero yama nababwiye ati ibintu iwacu twama turyohewe, twama duhimbawe. Mutama Nyenirabwa, nk'uko natanguye ndabivuga yuko mwanteye iteka, murambarira ati muhungu wanjye Ildefonse, nabuheze ufashe korosha urubanza kugira ngo urubanza rugire ku rutonde kandi rugire ku masaha meza. N'umuco waduhaye usanzwe ndabizi neza yuko bayivugire yavugiye umwami avuga ibitavugwa, nanjye se ntibabyivugire ngo mpave nubahuka kukuvugira. Ku bw'ibyo rero, maze kuraba hirya no hino gatoya, nakubita hirya no hino n'abashitsi, inzimano bazibahaye, kandi nabonye yuko basomye bahimbawe. Akaryo kakaba ari aka muheza mukakira indangururamajwi yanyu kugira ngo muheze muyange n'abashitsi bagendeye urugo cyane irabwa ryawe ryiza. Mwamikazi, ni sawa. Hey, aha rero Bonita, aho urabaye umugabo, biraheze tiyari. Gusa rero abagabo barafise akamenyero, ari akantu ngomba ndakubarire: iyo batashe iminsi yose aho bageze baramwe ngo hari amahoro, sibyo? None indamukanyo yacu niyi, ni amahoro. Mugabo umugore aciye ubwenge aca kuraba ku kuboko kw'ibubamfu n'ukw'iburyo, agaca kubaza ati waje yazanye, urazoza uzanye amahoro. Rero amahoro y'urugo bijya harimo n'ishashe. Iyo uje utazanye ishashe mu rugo ni problème, kuko iyo uzanye ishashe, Bonito, hajya uca usanga umugore yashize abana ku murongo, uwambaye Pampers n'utayambaye bose, aca babwira ati Mwaba ririmba abasha, ririmba bibondo, nguyo so. Aho kantu karabera abagabo bose. Hanyuma abana nabo nta nzigo bafise. Burya uwambaye pampers n'utayambaye baca bajya ku murongo, bakaririmba ati: "Paparaje, paparaje, paparaje." Biba biryoshe. Mugabo shaka uze wihende, uze wihende utanganye i ration ishashe, arakwereka yuko byakomeye. Wanashaka aca abanza guhera ku mwana wo mu mugongo kugira akwereke ko atagufyina. Utangiye bya bindi ngo n'amahoro, nawe aca abwira umwana mu mugongo buke buke: Bébé, koko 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 iraturya. Erega uba uri koko. None shaka iyo wiriwe uba wariye, none uba utahanye iki? Urumva rero umugabo atahanye amahoro y'urugo asigaranye. Mugabo abadamu rero, abadamu hari igihe nabone nyine batuma amahoro y'urugo ataboneka. Ugasanga baratumye amahoro y'urugo abura kabisa, bikikata. Kubera iki? Arashobora kuguhamagara akakubarira ati: "Bonito," akakubarira ati: "Chéri wanjye, ndabira, ndabira umpereze ibyo birato." Nubwo atari bubyambara, kirazira yuko uca umubwira ati: "Ntiwobyitorera." Ako karabihira abagabo, aca gukubita amakofe ya communication mbi: "Ntuze umpamagare." Arakwabiza. Gusa abadamu rero baricungereye, iyo bamaze kubona bikomeye aca akubita akaruru ku munwa ngo yorororo. Ayo rero He, aramenye umusaya. Arawumena nyene. Gusa abonye byakomeye nabo ntibapfa kwitega intambara rero sha. Barasomborotse intambara batize karate. Mugabo abonye bikomeye nawe aca aja hariya mu cumba, agaca akubita ku muryango ngo agaca aja ngo bomora rero, bomora nimba uri umugabo. Beni ubugomora ubwiwe bamutiza umuhoro. Umugabo niwajanwa n'ibishobisho ukabomora, niwubaka yigaramiye. Kirazira ko ubomora butari kumwe. Murakoze cyane.